De zwo Elefanten. The hospital is closed. Only staff members are permitted. Passwort, kenn ich net. Bin ich von do. De zwo Elefanten. Wo hab ich die braucht? Do ware mer. Elefanten. Vorwärts, Marsch. Kriegen mer das Symbol? Ja, ich sag mal, das is der Code, hä? Kann das sei? Morsecode. Damit du ins Krankenhaus reinkommst. Hey, schau mal, der Herr Doktor. I haven't seen you before, but if you have a pass, then you must be here to take over for me. Only one patient was admitted to our hospital today, and he shouldn't be disturbed until the doctor arrives. You'll find everything you need to work in the closet. Good luck. Das war der Key für die Kiste. Möcht ich schon wieder. It's good that he left. Now we need to get into Albert's room. I'll help find the key. Der Key, den hab ich schon. So, do fehlen mir die Masken. Schon, oder? Aha, dem fehlt das Herz. Do fehlen mir die Beutel. Und der zweite Rabe. So, wie schaut denn aus in der Kiste? Do brauch ich jetzt, oh Gott, allerhand. Der Trichter. Das waren die Handschuhe. Zwei Hüte. Syringe, was soll denn das sei? Das waren zwei Spritzen. Die Kiefer. Time Teller. Das war das Stethoskop. Aber was ist denn Time Teller und Funnel? So, e Uhr. Trichter. Der Trichter. Aber wart emol. En Herz, des aa noch. Ja, Thomas. So, do kriegen mer widder e Maske. Die zwoate. Look what I found. It could be useful. Aha, Nummer 3. So, dann fehlt uns grad noch die vierte. Ach so. Wie schaut dann aus, wo sollen die sei? Ach so, verbannt. Zwo Birschten. Die bittere Pille. Und zwo Tuben. Und do unten fehlen mer noch die zwo Teile, oder? Aber jetzt emol die Nummer mit die Masken. Oh Gott. Soll ich des mache? Blau muss do obe. Gelb do hi. Ach so. Halb so tragisch. Hey, ich mein, des wird e längere Geschicht. Where did Albert go? Look, there's someone in the closet. Do kriegen mer e Lineal. Für alle Fälle. Die Sicherheitsnodel. Do fehlt mer e Figur, hab ich gar net dabei gehabt. Net, oder? Soldaten. Der Gentleman. Pass auf, pass do hi. Der Gemstone. Aber ich sag mal, do gibt's noch mehr. Check des, do blinkt was. Look, there's someone inside. Ja, do is er. Der do drin. Allerdings wird die ganze Sache e bissel unübersichtlich. Lineal, wart einmal. Da fehlt mir das Herz. Da hinten Beutel. Sin wahrscheinlich die da. I need evidence. Da fehlt mir die Platten. I'm not guilty. Finish my work, Detective. Oh Gott, wohin, Mann? Where do you want to go? Panik. Er spricht da hinten. Pass auf, da rin. I'm not guilty. I need evidence. I need evidence. Ach so, mein Gott. Da kann ich leicht den Überblick verlieren bei dem ganzen Klump. So, die zwei Statuen. Grad die Frage, wo hab ich die braucht? Die zwei Statuen. Da sin wir fertig, gell? Da war auch nix mehr. Die Fingerabdrücke. Soll ich noch messen? Warte mal. Die Rose. Mir fehlt aber nur der Mond. Da fehlt der Rabe. Hab ich auch noch nicht. Ach so. Hätt ich mal, ich brauch alle zwei dafür. Ja, und? Mein Gott, steht die ganze Zeit rum. Und? Der Haken selbstverständlich. Die Farbpaletten hab ich auch noch nicht. Angeln, Moment. Dort einmal fischen. Und jetzt muss ich die außerfischen, aber wie? Aha. Und zwar, wenn's ganz unten sind. Hat der bestimmt Muster? Schon, oder? Sag das. Und der geht immer zur Veedel. Na gut. So, hier do. Ja, so mal her, zur Hölle. Dieses Vieh. Jetzt hab ich's. Der Fisch. Wo brauch ich den? Da fehlt mir der Mond. Look, there's someone inside. Scheiße, Mann. Da war nix mehr. Ja, ihr seht schon, ich steh e bissel auf dem Schlauch. Ich hab keinen Peil mehr, wo ich hin muss. Da war ein Fisch. Ach so. Das war der Fisch für die Katz. Pass auf, jetzt hab ich das Herz. Und das Herz nagelt die. Da rein. Da hab ich grad den Mond. Und den Mond wiederum bei da hinten. Ein ewiges Hin und Her.